va ? Ben, lé la, trankil, trankil. Oui, bien, hein. Oui, toujours, toujours dans la joie, dans la bonne humeur. Isi mèm a Bassin Labou, ou la vi koman lé gayar isi. Lé gayar, lé gayar. An tou ka, ben, mèrsi, hein. Ah oui, i fé du bien. Sa fé in bout de tan ma pa vu, pa venu isi. Oui. Donk, mi pans ke plis de 3 an, mé an tou ka, i fé toujour plézir. Ben, lakèy lé toujour osi shaleureux, donk mèrsi. Bien sûr, si ou lé venu isi, sé parske ou na du nouvo. Alors, on a du nouveau, effectivement. Donc, depuis, mi té venu isi, mi rapèl, Jean-Claude, à chaque fois, té di amoin, oui, Marilou, ou shanj zamé maloya, ou shanj zamé maloya. Ah. É donk, ma fini par mèt in shanson, i apèl L'amour maloya. Ouais. Donk, mi pans ke ou la u lokazion osi de fèr pasé. Bien sûr, lété shé nou dopi kèlk tan, la, dopi kèlk semèn. Voilà, voilà. Hein ? Donk, apré, ben voilà, ma atann in ti pé, donk, avèk le covid é tou, donk osi, ben, tout sak i di pèrsonèl osi, i bouf bonpé, profésionèl. Bien sûr. Ah ouais. É donk la, moin lé revenu avèk la suit de la shanson Explique amoin. Ah. Dan la shanson d'Explique amoin, ben voilà pourquoi l'amour i fé soufrir. Donk, é la, ou na épizod 1, épizod 2, sézon 1, sézon 2, tout sa, ou la, alor. Voilà, moin, voilà. Donk, sété effectivement, Explique amoin. Ouais. Sété, ben voilà, Explique amoin, l'histoire. Sé na kèlk tan de sa, déza. Na kèlk tan de sa, justement. Donk voilà pourquoi l'amour i fé soufrir. Donk, mintnan, de lo la koulé, konm i di, hein. Kan l'amour lé dur, i fé soufrir. Voilà. Ah, sé sa, hein. É sé pa l'amour, non, hein. Mon amour ki soufr, sé pa l'amour. Donk la, mintnan, mi di, ékout, lé shoz i shanj, nou évolu, i fo k'a in moman doné, nou lé dan sèt vi, konm i di, hein, la, demin i apartien pa nou. Donk, viv l'amour. Donk, zordi, ben, la nouvèl shanson ke ma mèt, sé Lès nout kèr kozé. Lès nout kèr kozé, voilà, Lès nout kèr kozé, parske, voilà, défoi, lé bien de dir a l'ot, ke sa soi an amitié ou an amour, hein, de doné son amour, de dir lé shoz. Lé inportan. Voilà. É sèt shanson-la, lé sorti na konbien de tan, a pé pré, sa ? Ben, sa fé a pé pré 15 zour. 15 zour, ouais, pa lontan, voilà, kan mèm, hein. Sé in nouvo bébé. Sé in nouvo bébé, hein. Sé in nouvo bébé. É le fèt ke na lontan té pankor sort kékshoz, la, lété difisil aou de remèt aou, a retrouv lé mizisien, lé zartis ki von fèr lé shanson-la. Alor, o dépar, lété konpliké, éfèktivman, lété konpliké. Pourtan, sèt shanson-la, i fé pré de 2 moi ke ma avé ékri. É apré, ben, ou di, ben, ou lès la, ou di, demin, ou va fèr, demin, ou va fèr. Nou, mi report toujour, an fèt. Ouais, ouais. Donk la, apré, ma u se déklik de dir, bon, a in moman doné, ben, anlèv sa dan le tiroir, mèt ali in ti pé su la tab. Ouais. É donk, éfèktivman, donk apré, ben, ma vu le prodiktèr, donk, kisa ? Sonji. Sonji, ouais. Voilà, Sonji, Saint-Joseph, voilà. Laba, zis avèk in super akèy, an tou ka, mèrsi Sonji, hein, donk in super akèy. Mé la pa, la, Sonji, éfèktivman. Mé avan, na u kan mèm dé pèrsone ke la été la pou moin, donk, don Jean-Marc Simon, hein, ke mi fé in gro koukou, parske sé li sirtou la boost amoin, sé in gran ami amoin, ke la boost amoin, néna osi Christian Parata, ke an fèt, sé dé pèrsone ke la vréman remèt amoin su la rout pou dir, ben, Marie-Louise, sé bon, mintnan, voilà, i fo ou bouz. Ouais, ouais. Donk, fransman, in gran, gran mèrsi a Jean-Marc Simon é Christian Parata, ke la été toujour la pou èd amoin, é sirtou mé zanfan. Ke voilà, parske sé kan mèm du tan ke mi pran. Bien sûr. É la bienvéyans de mé zanfan, ben, la pèrmèt amoin osi, ben, de kontinié. É an tou, pou globé le tou, sé, an zénéral, sé le piblik. Ah ouais. Lé jan ki suiv amoin sur Facebook ou mèm dan lé fèstivité. Mé fransman, zot i donn amoin kouraz pou kontinié, mèm si parfoi mi bès lé bra. Mé voilà, donk, i di amoin, ben, Marilou, ben, i fo ou kontinié, sak ou fé lé bien. É donk, sèt rekonésans-la du piblik, i fé, ben, ke mi kontinié, voilà, la mizik, é mi èspèr ankor donn azot kèlk, voilà, donk, prestasion disi pé. Voilà. Dakor. É tout sa, la u in klip osi apré, a la fin de sèt shanson-la. Voilà, la u in klip, la sorti le 14 juillet. Na pa lontan, ouais, voilà, le 14 juillet, donk, ke ou la u lokazion osi de fèr pasé. Bien sûr. Mèrsi bokou. Ouais, ouais. Donk voilà, mèrsi d'èt soutien. Sa sé pasé koman, se klip-la ? Avèk ki ? Avèk Dominique Volia. Oui. Avèk Dominique Volia. Ou lé fidèl, ou non ? Fidèl, voilà. On diré na lontan ou lé avèk Dominique. Voilà, sa fé X ané moin avèk Dominique, é di, ah ouais, hein, kan i rès fidèl, i rès fidèl. I rès fidèl, voilà, ouais. Donk, ouais, trè, trè fidèl a, parske, ben, sé kèlkin ki sé mèt lé jan alèz. Ouais, ouais. Voilà, épi, ben, sé kèlkin ki moin na in trè gran rèspé é konfians. Bien sûr. É kan ou lé, konm i di, si ou lé bien la, poukoi sa shèrsh ayèr ? Bien sûr. Donk, mèm si na d'ot shoz a dékouvrir, hein, ouais, ouais, mé moin, sé sa sinplisité. É sak ma anvi dégazé, li ariv a mèt dedan. É sé sa lésansièl pou moin, voilà. Ben, ékout, nou va alé tout de suite sur scène, hein. Sur scène, hein, non pas, on va pas écouter la vraie musique, hein, avec la musique de Sonji, avec les instruments de Sonji, mais les instruments de Néné, hein, Néné Dieudonné qui nous a rejoint ce soir ici. Et puis après, ou la arivé, ou la rant dedan, konmsa, avèk, improvisé, hein, on dirait un radio crochet, bann zorkès, la, dé koi, donk, kan ou shant, eh ben, i ékout tout de suite. Alors, c'est vrai que c'est pas la même musique que ou la fé, mé sé sa le bèf. Ouais, c'est surtout, le partage, la. Le partage, c'est surtout le partage et surtout de dire que nou néna des musiciens, souvent, zot i rès toujours derrière. Hein, l'artiste lé devan, ok, mi di pa pour tout le monde, hein, mais ces musiciens-là, il faut aussi mèt azot anlèr. Par avan, m'avé mis justement ce projet Allons remettre le live en l'air, que, bon, la arété avec le Covid. Et puis, mi trouv ke les musiciens, lé inportan parce que si la poin la mizik, koman nou fé dessus ? Bien sûr. Donc voilà, mèt azot an limièr, un gros, gros big up à tous les musiciens de La Réunion. Mé bon, alor, nou sa ékout azot tout de suite, la, é sirtou ékout aou avèk ce nouveau titre qui s'appelle Laisse le cœur causer. Lé bon. On y va ? Ok. Allez. Fé lontan déza ke mon kèr lé aou. Santi konm in élan, ma la retrouv aou. Mon santiman pou ou la ni pli for. Mi pans parfoi ke moin noré tor. Fé lontan déza ke mon kèr lé aou. Santi konm in élan, ma la retrouv aou. Mon santiman pou ou la ni pli for. Mi pans parfoi ke moin noré tor. Oh, mé lès anou alé. Alé, mé lès nout kèr kozé. Néna tro lontan nou la pou fui le tan. I fo mintnan kal le tan. Oh, mé lès anou alé. Alé, mé lès nout kèr kozé. Néna tro lontan nou la pou fui le tan. I fo mintnan nou kal le tan. La vi i amenn anou dan in tourman. Mintnan, mi vé pi pèrd le tan. Nout lamour réini va viv san dout. Fé vni nout déstin, nou va suiv nout rout. La vi i amenn anou dan in tourman. Mintnan, mi vé pi pèrd le tan. Nout lamour réini va viv san dout. Fé vni nout déstin, nou va suiv nout rout. Oh, mé lès anou alé. Alé, mé lès nout kèr kozé. Néna tro lontan nou la pou fui le tan. I fo mintnan nou kal le tan. Oh, mé lès anou alé. Alé, mé lès nout kèr kozé. Néna tro lontan nou la pou fui le tan. I fo mintnan nou kal le tan. Lamour la donn anou in dézièm shans, aksèp ali dan nout légzistans. Fo pa domin nou fini dan lignorans, fé viv nout lamour an évidans. Lamour la donn anou in dézièm shans, aksèp ali dan nout légzistans. Fo pa domin nou fini dan lignorans, fé viv nout lamour an évidans. Oh, mé lès anou alé. Alé, mé lès nout kèr kozé. Néna tro lontan nou la pou fui le tan. I fo mintnan nou kal le tan. Oh, ankor, ou la revenu. Ah, apré sèt shanson-la, hein, avèk Néné é tout sé mizisien, hein. Lé pa évidan de zoué konmsa osi avèk in group k'ou vien de trouvé la sur Kanal Austral. Arivé, banna té la, alé, alon zoué in morso. É i fé plézir. Sé sa osi, Kanal Austral, hein, linprovizasion isi, voilà. Sé konm la mizik, nou di touzour ke la mizik, sé in partaz. Ouais, ouais. Donk, tan ke nou pé partaz ali, bin, nou partaz ali. Dakor, alor, OK, OK, OK. Nou va finir osi sèt émision dan in ti linstan avèk in shanson i apèl, bin, sé Esplik amoin, voilà, voilà, pou fé le paralèl avèk Lès lo kèr kozé. Voilà, voilà, voilà. É antretan, ou sa pa bès lé bra osi, ou sa pa lès lo kèr solman kozé, ou sa lès in pé out min ékrir, out boush shanté, ou sa avans in pé, ou na dot projé konmsa, kontinié, voilà. Donk, ma fine ékrir dot shanson, hein. Donk, voilà, na dot shanson la. É dayèr, na mèm in shanson spésialman pou lé malad osi, pou donn azot in pé d'éspoir, parske lé bien, zordi nou lé la, domin i apartien pa nou, konm i dizé. É sèt shanson-la, bin, i tien amoin a kèr é trè vit, ma fé sortir. Lé bon, alor, OK. Alor, bin, nou atann sa avèk inpasians. Alor, nou va alé voir aou tout de suit sur sèn laba. Mé avan, hein, avan, hein, dé shanson, ou la shanté in ti pé, mé ou lé, koman i diré, parske sa, sé Néné, talèr la vien, mi sort alé voir ali koté dan lo fon laba, la, la di amoin konmsa. Bin, la di amoin konmsa, Marilou, sa, épi sa adaptab. Hein, Marilou, i adapt ali partou konmsa, hein. I vé dir ke mèm si ou ariv dan in soiré, in batèm, in mariaz, in kominion, in afèr konmsa, la, ou adapt aou tout de suit a la soiré, ou mèt lanbians. Le fé ke ma vi le piblik, mon inprésion, voilà, sé sa ma joi. Sé sa ma joi ke, donk, voilà, donk dayèr, mi néna début out, kèlk mariaz. Kèlk prestasion. Voilà, a fèr suit a la shanson de Lès lo kèr kozé. É donk, voilà, nou néna kèlk prestasion début out. Franchman, mèrsi o zorganizatèr, sak i fé amoin vréman konfians. É konm i di, hein, le pli gran, sé le piblik, koi. Sé lé pèrsone ki soutien amoin. Nou na bokou, bokou, bokou de soutien. É lé inportan. É azot osi, ba, télé, radio ou ot, voilà. Bien sûr, bien sûr, bien sûr. Ba, alor, koman i fé pou kontakt aou, la ? Alor, pou kontakt amoin, voilà, donk, sur Facebook, sé Marilou Voice. Ouais. É sinon, ba, i pé kontakt amoin o 06 93 46 77 96. Dakor. 06 93 46 77 96. Donk, lès in mésaz, vu ke, konm i di, sé moin mèm i manaz amoin, donk, voilà, ant le boulo, bien sûr, bien sûr, apré ou rapèl, épi apré, ou kal la prestasion a lèr, o moman voulu. Voilà. É souvan, sé bokou plis sur Messenger ke moin néna, sur Marilou Voice. Mé voilà, an tou ka, lé bien d'avoir lé dé. Bien sûr, dakor. Mèrsi bokou, hein. Pas de quoi. Mèrsi d'èt isi shé Kanal Austral avèk nou. Mèrsi de nou fèr le plézir se soir de vnir manzé in ti kou avèk nou osi, hein. In ti kari pork avèk pomdetèr dedan é apré in ti sos kamaron bien pimanté ou san, sé selon, hein, na pa de problèm, hein, sé ou ki désid. Voilà, voilà. Nou va alé voir sa dan in instan, lé bon ? Franchman, voilà, mèrsi bokou, mèrsi bokou. Ba, mi profit pou remèrsié vréman tout le moun, tout le moun. Remèrsié, konm i dizé, hein, sirtou ma ti fami, hein, mé dé fiy, ki rès touzour fidèl. Bin, alor, in ti koukou osi a Karl Floral, la, voilà, donk, konpozision floral, la di, ah, fé in ti koukou kan mèm. Donk, voilà, in ti koukou a Titi, a tout lé zartis de La Rényon. Oui, bon. Voilà, é mi èm azot tout, é mi èspèr ke nou va tenir min dan la min pou kontinié dan la mizik. Lé bon. Mèrsi bokou, Marilou. Y a pas de quoi. Mèrsi bien. Nou artrouv in proshèn foi. Proshèn. Alé, alé, nou fini tout de suit avèk sèt shanson ki apèl Esplik amoin. Esplik amoin. É ma esplik aou. Ou esplik amoin apré. Lé bon, alor, mé ou sa esplik sur sèn laba, la, alor. Lé bon ? Alé, à bientôt. Ok, alé, au revoir. Au revoir.